Labangso meeting hola long ke phangwa pusnang itum chipaduk pen dang hitong la si media korti kidoan kapre ka newspaper la pendak ni itum council ke klem rapet special secretary to CM ke hai Mijikro apenang chetong don joint secretary Tensing Lompi revenue department tapi itum dak sodor revenue circle lake ARO Pinchong Kro langtang chitong dun poni bencoro parpik lo nang itu man tiek pen nang thani banang tum phan bangso ameke pha lake in short ratum ka chinyang yelam senilitum the council land revenue department pen pining 2024 nitum isi kemang pondo rata tum phan patta keron jipu lake 1 lakh lapen anso se non mat ke 1 lakh pulo first phase ta second phase pen ni tum lakh ni an pataronji ni tum han council authority atum hukum nang pila pu hello je 1 lakh a pataron nang po first phase second phase ar 1 lakh in total ke 2 lakhs lo lake tumi pini akam kali aprang taron bom lo 2013 alom pen cheng si ju 2023-24 anta prai lakni sose bang atam do lage nili period kali nili gening kan siwat langli joint secretary Mr. Tensing Rompi alang lita lakni bak sosi chot pataron lo lase pining pon ke manga bang la puhlo niritum keron ponji la keritum dak Indigenous inglong asotum apansi itum ron ponji ke dobarim aku pen ke dotum atau masih tumbuhan ponji lapen elitum free of cost thang ta khorcha nang nilo rada tum jiri phoan ke elitum free lo lagi pen ko mani yang si longle pelang thiu tum do jiri pho tak atam duchet polo tangte nilitum hala bangge hoitu alang tum ke kaman bangge cipinang kop po sitame jiri phoan ke lake pinang nilo penilitum labangso patta keron pen isi government phanta lido barat phanta lido athemai litum yong si patta vedat protangte radatum kopini loan cheni pustame longle mortgage athai vedat po nonom ke loan ke anta mortgage nang ko lasi longle ke duwik nei tapenako central scheme mokha patta we protangte litum awasa chon longle jeneba non hidido pustame sok tame jornong vedat po patta we tumke athema patta duwing ni registration ta kuridu nai ji la pension taxi nitum PM Kisan pudo agriculture pen dakta central pen poisa farmers tum phan kerondo kata longli philang dhunai sini tum lanon authority tum hukum nang ke toike ni tum phan lakni apataro nai pusi ni tum phan hukum nang tholo la si ero tum V-form pi bom lo V-form deng bom lo la sini tum kicheng si bang itum akayo 10-11 November cheklo Amri LAC da ka bangke serdhun aklam long se itum ronik po la so pichu bangke tarik kresi lake rongkhang LAC lake Dongka Stadium Dongka Mukam sonthot si tarik engko rapo November chekto lake Haurakat LAC lake Dokmuka Higher Secondary School Filalo sondak taksi ako 26/11 ani lake Bokojan LAC lake Japra Langso Cultural Complex pera P2 27/11/2024 lake Tipu LAC lake para Langso President Phil Pusipulo ala tara lang so di pole tum chu president ke wan adim amen ke president pusi yodat lo daksi tum ronik po lapen next phase bangke moadiet pichu po dan adiet bangke la sili tum pudam lo nang rat aphanta patta ke ali dolo lapen government tum sidame ali dolo athema aprang ke patta piwang ret lasi council ta revenue kelong kom hek lo lasi 2000
22-23 anta land revenue ke 46 lakh nak bon sita 23-24 bang ke ingtui pigan mane inu bahini chita hai 8.5 koti 8.5 crores an itum long lo se pining dai tum ke manga bang ke 6 crores la so thak se dami hai tami itum bang ke manga bang ke target ki pi ke 6 crore lo zeri tum kwan ma rada phan patta ke chipi thek la si tum alil la si daga bang ke thangta ili tum mane kimang hung yela ma wela ki la si tum amen ki ir ke la ke prothimi a kemang la ke li tum isi long singwai lo CM sar tum EM sar ka do ko la peli tum secretary ka do ko tum halo so meeting wa ngi dun lo la si tingwai lo je tum isi amen ir nai lo la si prothimi a kemang la prothimi a kemang ba gali tum land revenue department pen itum patta ke ron ba patta ke transfer namjari pule hai homia pen ke english pen ke mutations ba class conversion mane longle kin khitia longle pen hem longle ba commercial industry lai hui ke convert to ai hui enta la prothimi ke manglong situm clampo la hello in short la penitum dak revenue department tum strict pick council and revenue department ke longle ke strict pick allotment ki pi pe ke dak indigenous tum se long po longle ke lasi nilitum chu hetta isi che pas tang lo kar bipi ta hai inglo so ta hai sitame jong si komane inglo aso kali phan dokok lo putang te longle arrange bangke awidat po pusi isi pen chu che parai lo litum inglo aso wek nampo ba dak indigenous aku pen kido ningkan suri pen kido batum si longle arrange bangke do chot po asi land revenue tumke kai kita ditu council acts and rule thing se ni tum bangke follow bom lo bala so thing si claim bom lo dak 1952 pen land revenue acts do rules do son thought se 1959 land transfer act do la so thing si tum follow bom lo asi pine violation tu bangke ni tum awe penako non la bangso lakh ni longle keron ji dake ni tum local indigenous tum se long week polke kapreke longle lo thiek penai tum lan sini di nang thanik chot kardong thank you la keri tum abel hai ke lagi mo nang than lo mati lagi nang tum narju ret nang lo lake da council pen ke thang ta lahai ke hukum thot hai free of cost lage muni nang than lo mati chiri pho free of cost lo lage se komani longle do lai ke plang atum lai lake hala tum ke rasu access lo pote atum chipi thunang pola ban ka pre kon apena ko longle ke nong ke pe kom pe kan lo ke aprang pen 50% ke a premium pe kom de lo kan ke pening long aso tuan mang long ke ako aro kom thulo 50% kasi na tum ki mang hun yela ma be lake se company inut bahini tum yong si lahai ko pini pini phok ke pharu isi ka chuen dum dok lage ni tuman oli sa along lahai thang ta we bani tum hukum thulong yong si company do approve pithek pari tum loge lo action po lage le tum FIR ta pipo yodi ni tum ero tum office lo mondol tum si sangtem net pote tum action pola bangke sa public tum yong si komane dalal sonang chekrong to kok prote la bangani tum PCN po FIR an cholo illegal activities te FIR lo lake sana sana kasi racharya so no benefit pondo je political pe lucha ko so lagani tum comment awel hake lawan laga kota ke ron jelo CL ke vice option LA vice lo ke LA vice intu che LA long bangke lake gutte arong aludat po ha gutte lo so pata pat lo ke arong tina do po sir 1959 ek pateng to PG में मदे 1955 sa sorting basic lage ni li nang tum phan analyze kuri lang lo nguen thal lo ke
local Indigenous pu Sri po namin tum laki ili tum inglong aso tum ano laki inglong aso tum si longpo Asal dia lah, bukan nama itu lah le non tribal, tribal apa so yang dia belum dia lah dia lah buat isi dong supaya dia masuk kita aku le aki order di bahasa pula itu ya kali isi ceperai lo ba soteng dia orang dalam kali isi ceperai lo petang dan mati isi tengok tambah